Wa wẹ, si fan belt ni si ẹ. Ẹhẹn. Tẹmu, tẹmu nu gie lap. Epa wẹ gba, wẹ gba. Tẹmu, tẹmu. Wa gie seat, wa gie seat. Epa, si the fan belt. Eban wẹ dinmwi na. Wa mu mwẹ vbene ọ mu okun rria wẹ moto yi. Vbe ni kha vbe si iwinna vbe na nọ. I? Inu wa khian gba rrie ọrẹrẹ na yi? Mẹ ọkpa na, ẹko vbe si mẹ ya ma wẹ. Gbonu ẹ, eni ọgbọ wẹ yọ ẹko. Evba e mu ẹria. Ya mu ye otọ nu do jack imoto kieta ni. Mẹ vbe ya gbe wọn te sota vbe na mẹ vbe ro wan. Ya fọdọ. Azagbo eni, ọ ya gbo a. Wẹ ọkpa gha rriọ na, ẹ vbe obọ muẹn na ya bi susu. Mẹ rhie na sọ na. Ya mu ye otọ nu do ki imoto ni mẹ. Ne u ke wẹ winna, ọ ma guẹ. U gia gha bọ wẹ guguan na. Ọ ji ẹ ọkpa ẹkhu a. Expression vbe gho. Eha. Emi ni bọbọ. Ọkpa nọ. Ma ye mwẹ, dani yan kia. How? The color nọ rọ. Black. Black ọkpa eke. And relaxer yi rọ. Relaxer yi rọ. Ẹ o. Ọmọ. Oh, sister, wẹ la rre nian, wẹ mẹ do miẹn. Ide. Wa wẹ gbe the time, and then make it happen, no? Kojo. Pastor. Wẹ sister, wẹ wa do miẹn. Wa wo. Wa la wa re. Pastor. Come, brother. Ẹ wa do. Sister, ẹ tete gie ẹse. Ghe, te ọ khẹke ne uwẹ rẹn wẹẹ, mẹ gha rre mwẹ nian, wẹ wẹẹ obọ degbe nian. Ah. Ọ ma ni do ghẹ dia mẹ kere. Sato, la do mu ẹkpo mwẹ mẹ. U ya ghẹ ẹbọ. Ya, sister, imẹ vbe wẹ emwi dan ya ghi gẹ wẹ problem avbe nọ, mẹ ma wẹ emwi dan. Sister, mẹ mose. Ya wa ghi gẹ si wẹ nọ, ya wa suna da lọ, mẹ. Sister, mẹ mose a. U ghe gbe nọ, ma ghẹ. Fine boy vbe mẹ ye na, Black Beauty. Ma nọ, beauty vbe otọ. Sa ma like irun ugbẹn so, wa ghi gẹ si wẹ wa khian vbe. Miẹn, ya te gbe yi. Sister, wẹ sẹ. No. Mẹ khian sẹtin wa rhie igho ne uwẹ ghẹ hia vbenian na. Ọ khẹke ne u gualọ emwi na kpa ne u ghi gha ru. Sa, Sọlubọ, sẹ mẹ iwinna ra. Ghẹ mẹ vbe a mu ọmwa vbene uwẹ ye, ye ke vbe a to koko kua, vbe a khian. Sister Sọlubọ, emwi nọkpa rre evba. Ore na ghi ma. Ore na zighi nẹ, u gha ko. Ore wa gie mwẹ o. Eza o! Ghẹ wẹ gele mwẹ level. Ọni mẹ. Wẹ mwẹ level, ọ ye uwẹ guan vbe nian na. Go sister ni tama wẹ. Emwi rhọkpa i sunu. Emwi rhọkpa i sunu, sister. Ma yan ore na. Go anytime uwẹ have any problem, tie mwẹ. Nothing dey happen. My sister, u ma tẹ wẹ. Ọ ma du khare yọ. Sokpan igbo wẹ wayọn wayọn. Ah, sister, problem. U gha ko. Sister, wẹ rọ sunu, eh? Ya so wa water. Wa lọ ghẹdẹ vbe ikhuẹ. Ọ ma sister. Wa do. Wa ya lu wa ta. Ọmọ ti kọ wo tẹ gba ẹkùn ni ẹ. Sister, ọmọse. Ọmọse. Erua oge wọn to lu. Ọje, free to air. Esi area mama. Ah, ọsẹ mwẹ gbe sir. Wa khian lo vbiẹ, wa le erhunmwu. Wa vbe yọ ne vbe owa ọkpa fio, u vbe le erhunmwu. Levba sẹ evba, ẹghẹ vbe sẹ ne ọ ya rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Odẹ vbo? Rhunmwuda, imina ne imina dekan wẹ vbe egbe ayọn na da, ẹzẹdẹ ma, ọ na ya mwẹ bu wẹ a dee. Ọna ne Osa khare. Ẹ nọ. Ọna ẹ ne Osa. Ọ da mwẹ gbe, wẹ mu Bible mwẹ obọ na, a gun mẹ guan na. Ẹtin Osa nọ. Wẹ preach mẹ, mẹ na ne Osa. Mẹ na. A da mwẹ gbọlọ mwẹ gbe. Wa rhie eke rhie ohan mẹ nẹ, ẹko vbe fun uwa nẹ, uwa satisfy nẹ. Wa sua ye church, wa repent. Mudia wa rre star kpa mo mudia da. Ẹ gbogbo sẹmẹ. Ọna ọgọ dẹn. Enosa ne uwẹ miẹn na, ọ fi werriẹ nẹ. Ẹghẹ ne ima na da ayọn fi lọgọ kua vbe beer parlour. Ẹghẹ ne imẹ ya ye na, I fi werriẹ nẹ. Elivu ye Enosa. Urhukpo Osa ọ ba lẹ ẹdagbọn mwẹ nẹ, ẹ i vbe mu bu wẹ a dee. Ama, ama, ama. Nene ne uwẹ miẹn emwi na ni, wẹ tama mwẹ. Rhunmwuda a họn mẹ vbe fever. A miẹn emwi ne a miẹn na miẹn, gu mwẹ guan. Do ta vberriọ, efivẹ Osanobua ẹ i khuọnmwi. I khian sẹtin yerre emwi imina ni khare, sokpan ẹ i nọ maa. I ra ru ne u si obọ vbe egbe ikhuo na silo kẹkẹ vbe egbe ayọn na da. A sẹ vberriọ Osa. U gha bu mwẹ odẹ ya fẹfẹfẹ ne I rre agbọn, ọ gha la mwẹ rọ. Sokpan ma mẹ ne ọ kan ikhuo na mu nọ ni, a bu mwẹ odẹ ọkpa sẹ ọre hie. Iya, vbene do wa gbọn yi. La ne Osa wẹrẹ wẹ ne u gha rrie owa. U yerre wẹ ẹdẹ ya kpitan wẹ, ukputu gie wẹ ban ebe ne ọ rẹrẹ wẹ ọ gbe wẹ. Mẹ ya ye owiẹ vbe ikhuo. Irẹn wẹ ọ gha lọghọ. Sokpan na rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa, emwi kherhe ni khin. Mẹ na ne uwẹ ghe na, ọkpa ma rẹ gba hin. Iya. Uwu ayọn, uwu ikhuo, esiga, uwu ẹmwẹ ka ye. Ẹmwẹ sọ. Wẹ, vbe baba na nian, ẹdagbọn mwẹ fi werriẹ, u bẹghe ne I ghi ye, I rhie ẹdagbọn mwẹ ne Osa nẹ. Ẹ ọ ye ne Osa, ma mẹ kpu wẹ nẹ ne Osa, ma mẹ kpu uwa na ne Osa. Wa wu, wa na sẹ ẹguae Osanobua nẹ. Ọ wẹ wa tie wẹ, u wẹ ne Osa. Ọ wẹ iwinna ne gie uwẹ do ru wa ye, ọ wẹ ma wẹ. Vbọzẹ? Ẹhẹn. Ọta ne ọ khankan ne ọ rẹn wẹ, uwẹ rre agbọn, inu okhuo wẹ ya yin, uwẹ ọkpa. Ọ wẹ vbene ikhuo bu sẹ vbe agbọn, ne irẹn zẹ ku agbọn, kpọ ọkpa kẹ wẹ mẹ ya yin, ọ wẹ ne wa mu ọre otọ, iran wa gha san wa yin ọre, ẹghẹ ne uwa rrie emwi rẹ. Odọ na tẹn, emọ ne rhie abọ Osanobua rre, ikhuo na kpe a wa viọ iran vbene ọ fa, vbene ọ rhie igho vbe lu ra. Ẹ wẹ ye. Erriọ abe rre evba, ebe ne ọ wan na ne ọ gie mẹ na, ọ tae wẹ okpia ọkpa, okhuo ọkpa. Ke ikpia ke ikhuo ne Osa yi ye agbọn na, ọ ye okpia lele ikhuo ni rrọọ, ọ na ye ikhuo lele ikpia ni rrọọ. Ọ yin emwi ne ebe khare. Ọ rre sẹ evba sẹ mwẹ, eni na i ra vbe iyuẹ ẹre igbe ne Osa. Ọ khẹke ne u rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Ne Osa ye esọsi ye ẹdẹ gbe okhuo. Osa vbe. Ee, ọ ne Osa, ọ wa ta, ọ wa rrie owa. Ọ ma, ẹmwẹ ne I ta na, I gha dẹ egbe rẹ dọvbe, mẹ a ghi ghẹ si Bible study. Erriọ mẹ gha re. Wẹ a dẹ egbe, u wẹ ni, lọghọ ẹdọ na yi. Ana. Gi ma le rhunmwu. Iya. Gi ma le rhunmwu. Ẹ wẹ gha bọ ne Osa. Gi ma le rhunmwu. Ọmọ nẹ. Osa, Osa lo. Osanobua, ọkọ dudu. Ọdafẹn madam wa, ọ ma khẹke gbe ọkhọ mwẹ, egbe wọ mwẹ. Imẹ vbe a wẹ mọ rẹn. Ẹ o, wẹ ma ka zẹ emwi ne wa gu madam guan. Uwẹ a ye khẹ, wẹ ma ye tama ẹn. Tugie ne ọ sẹ mwẹ. Ọ gha mọ uwẹ, I zẹ tama madam. Igho ni ne ọ zọ ẹre ni, I ghi wa rriọ ẹre, emwi rhọkpa i sunu. Unu nọ rhie igho. Ne u na rhie igho, e madam wa gha ghi do rẹn. Ya i khian ẹn. La mu odọ fua. Ye zẹ yọ ẹre, wẹ ẹghọ ne iwinna ẹn. Ẹ na miẹn ọmwa dọ ni. Ọ i mẹ wẹ gualọ vbe ẹmwẹ na. De ẹmwẹ ma gu wẹ guan yi, wẹ ghi rẹn wẹ rre. A wẹ na ta na gele miẹn otọ ẹre. Te uwẹ friend ọdafẹn madam wa gha gu wẹ guan. Ah? Ọni ne ọ ma miẹn ne egbe ẹre fo. Uwẹ ne ọ miẹn egbe uwẹ fo. Enena ọdafẹn madam, ekhue zẹdẹ mu irẹn yeye. Emwa ne otọ na na do mu okhuo. Ọ ma bẹghe ikhuo ni bun vbe ore, ọ ma mu. Ọ de sẹ do rhie ọmọ rre iye. Ọ mwẹ lucky ighẹ zẹdẹ mu ọguguan yeye. Ọ kpẹ ne iran rhọvbiọ. La, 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 la. A deghẹ u ka mu wẹ, u ghi wa ta. Ẹ gbe ne emwi ne ọ sunu na gha la rhọvbiọ. Ẹdugie ne ọ sẹ mwẹ. Ya wẹ ya lẹ ẹmwẹ na, lẹ ẹmwẹ na o. Wẹ ya la wẹ madam. Bẹghe tare. Ẹ si dẹ gu mwẹ guan vbene u miẹn. Deghẹ ọdafẹn madam ghi mu Ẹdugie, de ne ọ ya ọghọ mwẹ vbọ? Ọni wa sẹ zẹ, lao, emwa na na ta, lare o. ne ọ miẹn vbiẹ. Mẹ si vbe khama uwẹ ghi lele ọdafẹn madam. Nọ rẹn, ọ wẹ taba. La wo wo, ọni wa sẹzẹ. Ẹdugie. Ma vbe ya ta. La ẹzẹ yi iran e jealous iran je. Piọn, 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 spring ni. Eni piọn, piọn, ẹ. U vbe nọ ma rrie evbare. Wọ ẹ, wọ ẹ. Emwi wẹ wọ na. Wẹ mẹ. U vbe nọ rọ ẹ. Piọn, ẹ. U miẹn iwuwa mwẹ funu na kua. Ha? Ọtẹn mwẹ. Ọbokhian. Koyọ, koyọ, koyọ. Wa fuẹn kua. Dọmọ. Wa koyọ. Ọbokhian. Otu nọ ẹwinna. Dọmọ. Koyọ, koyọ, ọtẹn mwẹ. Ọbokhian. Koyọ. Erriọ nọ. Dọmọ. Koyọ, koyọ. Ọbokhian. Koyọ. Dọmọ. Ọ wu nẹ mwẹ. Epa. Ne imẹ ya gie na tie uwẹ ke Ẹdo a dee. U ma sẹ ọdọ ma fian na na. A na miẹn wẹ ba ude. Osa ghẹ gia miẹn emwi sunu da vbe uwẹ na vbe workshop na ke Ẹdo a dee. Wẹ rhulẹ sẹ emwa nẹ. Ọkpagbe nian, u ma wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ, Ẹdo wẹ wu nuẹn ọta, wu nọ vbe. Ọ rre emwa nian. Na ke ota ne odẹ na, ọ gu mwẹ guan wẹẹ, unẹ mwẹ, ọ ya mwẹ lele a do wẹ na na. Ne I tie ruẹ ba ẹre wẹẹ, mẹ ma yayi igho vbe uwẹ na, ọ mu egbe ne ọ ya ru ẹwinna na hiehie. Ọ ma mu egbe. Vbọ ghi sẹ? Eghian kue a rrie. Ẹhẹn, ne u ma iwinna, ne a vbe a hẹn ẹmwẹ, emwi na hẹn ẹmwẹ uwẹ na. Ọ ya mwẹ rhie a dee. Ẹvbo ya fi imoto ke hia rre, do a dọlọ ye emwa. Ọ ya mwẹ rhie a bu uwẹ a dee. Ghẹ igho vbe uwẹ na. Ẹ mu ohan mwẹ hiehie. Ẹ vbe gbe ukotọ ne senior boys na do vba workshop mwa. Odẹ ne ogieva, I na gie igho vbe uwẹ na, ne ọ de evbare gun mwẹ, deba ghe senior boys mwẹ. Owẹ isakọ na khian evbare ni, ọ na wa de yan evbare ni vbe odọ, ọ na wa ye unu lẹ hia fo. Họyan, e bọmbọe, ẹ ya obọ ghe evbare vbe workshop na, ne unu ẹghẹ de kan, ọ rhie unu lele hia. Na wẹ, a i te do miẹn wẹ iran rhie ọtọ piapia yọ evbare. Ẹ na wẹ ne I guẹ. Rhunmwuda wẹ agbọn ma he wi, ọ na gban. Ọ gha wi nẹ, ọ ghi khian gban mwẹ. Ẹo, irẹn miẹn evbare vbe owa. Otọ na gbe vbe ọtẹn mwẹ. Ọ miẹn evbare vbe owa. Bọbọe, wa bọbọ mẹ ba evbare. Hàn? Wẹ gha sọkọ mẹ gha tọ bokhian, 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 bokhian. Uhẹn emwi ne ọ wọ sunu vbe edian na. U ya gbe wa lẹ evbare ke ọ ma sa ke ọghe bọe. Ẹ ọtẹn mwẹ ne u lahọ. Ọ miẹn evbare vbe owa. Ẹkpẹn ne I gha mu, ẹ gbe uki eva, iran ya si egbe gae. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre igue vbe odọ, ghẹ Abuẹdẹfe, ne ọ ya rẹn ghẹ Olukuagbe ne ọ vbene Yoruba khare. Ọ wa mu evbare gu mwẹ, iyan, aka, a miẹn emwi ọkpa ne viọ gu mwẹ, erriọ ya gba mwẹ lẹ ya fẹ. Ne u lahọ wo, wa ye gu mwẹ gba aro ghẹ, I mwẹ eke ne I khuẹ rrie, ne u lahọ. Vbene unu na ya, ọ gha re unu gha rhan sẹ ehọ, emwi ghẹ ne unu ya ka. Ọkpa mẹ miẹn vbọ wẹ, u gha ru unu do gban agreement nẹ, ne a miẹn wẹ ọnii ọ khian ya mu aro yi iwinna, ẹ i mẹ miẹn vbọ. Mẹ gha hia vbe ọghe agreement ni, dọ ni gha vbe mu ohan vbe yọ nẹ. Mẹ gha vbe hia, ne I do gbẹn na agreement, ne ọ miẹn eke na mu aro yọ. U gie obọ kẹ. Ne u la, ne u wẹ vbe fi odo han mwẹ vbe nẹ. Ọ fian nẹ a? Ẹ, ọ gu wẹ nẹ. Vbene ọ gu mẹ owa, ọ gu wẹ vbe ji. Ọ gha kpa owa, ọ gu wẹ vbe ye. Ẹ o, I vbe ni fian nẹ. U la wo wo. Mẹ gha vbe hia, wẹ ne u ta ẹban. Bọbọ. Mẹ a sẹ owa khian kota. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wa sẹ ya. Ya ikue. Iya yi ọvbehe ne owa kegha dee. Ọre nẹ? Ẹhẹn, ne ya rhie ekpọki ọ ya mwẹ ta. Irun ya sẹ egbe igho, I rhie nẹ ban, ne ọ ya rhie evbare. Abi ma rhie nuẹn? U rhie mẹ. A rhie nuẹn vbọ, vbene ọ ye erriọ wa ye. Lahọ ọtẹn mwẹ, wẹ, uwẹ si. Ne u ka bọ igun ya gba oghẹ. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Bọbọ, tota kẹ. Ọ ye. Ukpa nẹ vbe miẹn na tẹn, na wa vbe gheghe rre ukpa. Ẹko ki ya gbagban, iran mu ebi, iran mu rre, ukpa nọ, a i miẹn. Eti ukpa nọ ba nẹ, ẹko ru fan vbene e ya yọn na. Sister, I can't take you. Gẹ, de te u khian wa fi eke igho iwinna vbe akhuẹ, u to ghe rhunmwuda ẹdẹ gba ẹre. Mẹ wa rẹn ẹghẹ ọnii ọkpa iwinna ne ọ sẹ ọghe uwa, ẹ gba ẹre na. Ẹo, sister, I te a fi eke igho iwinna vbe akhuẹ. I khian gu ẹre guan. Vbọ i khin? Ta. Mẹ ghi ne a ya ta ẹre. Iya, ọ wẹ tama mwẹ gu ne u gu mwẹ guan. Ẹhẹn, de ne ọ ghi ma unu ma ẹmwẹ ne uwa ya ta, wa ba ye obọ rre. Imẹ rriọ ọmwa. Ao. Ẹ, wẹ te nene. Ọ ma, ta ẹdanmwehọ, ta. Vbene Bright Igbinosa ya rre. Igbinosa? Ẹ. Vbọ wọ khin, ọ toast wẹ a? Ẹghẹkẹghẹ ne ọ ya rre do vbe amẹ ọkpa vbe uwu store. Ẹ gie egbe ọkhọ mwẹ. Ọ khe ne ima na kuan go yo kuan go rre vbe uwu store. Ẹ wẹ ne I tama ruẹ rhunmwuda, ọ ma khẹke vbe a miẹn wẹ odolu ne ọmwa vbe do. Wẹ. Lare o, vbọ ye uwẹ yayi ghi Igbinosa ye obọ kan wẹ, a ma wẹ te ọ khian gu wẹ guan? A? Ẹmwẹ ne uwẹ ta na ni mẹ nọ ra? Sister, sẹtin nọ rẹ, dọrọ ọrịọ ni nọ. Da ima ho ne a do miẹn vbe ọ do mu mwẹ problem vbe store na. Ọ ya mwẹ ghi totọ vbe tama. I gha ghi nọ rẹn, ọ na ghi wi irẹn ma ọkpa eva ghe tu ba irẹn. De problem rre? Sister, I sẹtin si irẹn. Rhunmwuda, e hotel ne ọ khama mwẹ ne I na ya dia khẹ irẹn, ọ ye vbe ye gie ma mwẹ sẹrriọ. Iyo! Ọna i ye friendly match kherriọ. Dugie! E hotel wa vbe Igbinosa ghi yo? Ẹ o, sister, ma yo. U ma yo, Dugie? Eh, eh. U ma yo? Sister, ma yo. Dugie, u ma yo? I ma yo, ọ wa gie ma mwẹ, ọ na wẹ ne I ya dia khẹ irẹn vbe evba. Sister, de te I yo, I tama wẹ, I ma yo, sister. Vbene u gu ma yo na? A? Ọ gha rre, ọ na wẹ egbe tae. Khama wẹ hotel ne u ma rẹn, wẹ ne ọ gbọn ye ebe rrie nọ. Wa! Lare, avbe to wẹ na, ọ ma sẹ na ya yan. Ọ ma sẹ ne Saturday ne a to wẹ. Ye, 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 ne sọkian iran nu wẹ yan. A gha miẹn ghe tu ba Igbinosa. Emwi ne a ya wa miẹn. Ẹ tu gie vbe Igbinosa. Ẹ, baba wa mẹ jera. Ẹ, 12, 13 kun. Oh, yeah. Fian wia wẹ, ọ ye bẹtu. Ẹko vbe uyẹzẹ, ẹko ne kpoli ẹkẹ ma miẹn, ọ khian ne uwẹ ọkpa dada mu khian. A rrie evba ọkpa ma rẹn ẹre. Zua. Piọn, piọn. Jẹsọtọ, jẹsọtọ, ọmọ ẹ free. Ọmọ ẹ free, ọmọ ẹ free. Bọbọ. Ọna 12, 13. Ah, bọbọ. Vbene u yo ya mu rre? Ẹ, bọbọ. Ọna 12, 13 spanner. Ẹ we. Ogun ọgbo a, bi wẹ. Bọbọ. Fia imẹ. A wẹ na tie ẹbọ ne senior boy, bọbọ. You don't tell me what shop now. Ah, bọbọ hẹ winna. Wọ vbe tie ẹbọ, bọbọ. Evba ọkpa ma wẹ. Hẹn? Digbeva, digbeva. Wẹ wẹ, ye fan bet mẹ. Wẹ ma. Ọdọmọgẹ. Wa, wa niẹn wa. Wa muẹn. Wa, wa muẹn. Wa muẹn. Ẹ, bọbọ. Ẹ, ọmọ rẹ kò bọbọ. Bọbọ. Ó ní kàfẹ́ fún yà. Bàtà. Bàtà ló kú bẹ̀ fún yà. Bàtà. Yàtì, yàtì. Wọ gbọ́ sí ọmọ, wọ tá ò ṣọ́bì náà bí. Wọ tá ò ṣọ́bì náà. Bọbọ. Wọ tá ò ṣọ́bì náà. Yàtì. Bàtà, bàtà, wọ gẹ̀jẹ̀ ẹ. Wa muẹn, wa muẹn. Yàtì, bọbọ. Oh, ẹ fẹ́ sọ ọmọ mi. Yàtì. Bọbọ. Mo máa dẹnu fún ìkejì bọ̀ náà. Master, ọ fi. Yàtì. Wa, wa muẹn. Ìkejì bọ̀ náà. Yàtì. Ẹ fẹ́ sọ ọmọ mi. Yàtì. Bọbọ. Wẹ. Wẹ. Senior boy, ọbọ mwẹ a ba wẹ. Ọkú, ọkú ẹ. Ọ wa ma vberriọ, vbene uwa rhie iyeke da workshop na, ọ ma, rhunmwuda iyeke iyeke a rhie da ra nana khin wẹ. Ma sunu ti dẹ. Ẹ sunu. Egbeja. Egbeja gha khian. Ẹ ghi lẹ ma. Wa khian, ọ ma, uhunmwu ẹ ma. Wa suẹn winna. Madam, wẹ wo, vbe ke ya ni kẹ wo? Imẹ ọkpa rre store kpa, iran lele madam rrie owa. Iran ya gu ẹre winna vbe owa. Ọ na si ọkpa ye store. Okay. Dọmọ sir. Dọmọ. Ẹdugie. Dọmọ. So, erha uwẹ wa vbe sẹ? Awe. Ah, ẹ de ma nuẹn hiehie. Ne odẹ wẹ ne wa khẹ wẹ. U ma rre, ọna, okhian wẹ na ye vberriọ ẹre. Wẹ, I ma gu iyọ hiehie o. Ọkpa nọ, igho ni ya mu egbe khẹ wẹ, wa wa rrie ẹre wọn obọ nian. Epa ẹmwẹ mwẹ, ya tie rre. Te ima gha mwẹ iwinna vbe store, and madam ma na vbe rre store. So, rhunmwuda ọnii, ọ ma gu mwẹ na kpa. Ọnii nọ wẹ madam, ọ si ẹre ne u ma na rre ne odẹ nii. De ọre nọ, e problem rre evba yeye. Madam wẹ gha rrie ban nian, mẹ iran gu ẹre khama ẹn wẹ, u khian mẹ obọ ya rrie evba khuẹ, na wa mu evba mu ya khuẹ. Ẹ o, I ma gualọ vberriọ nian. Ọ siẹ. Wẹ khian mu mẹ ye problem vbe madam mwẹ nian. Ọ ma mu ẹgbe, ọ ma mu ẹgbe, wẹ khian khama madam. Mẹ nọ mẹ khian ta. Ẹ ti iran khama madam. Sokpan ẹdẹ ne madam mwẹ gha i do ẹvbo, I do rhie oya ne ọ khẹke. Ẹghẹ ne uwẹ wẹ emwi ne u ho ne u ru nẹ, epa la wowo. I i mwẹ obọ vbe ẹki ne u ho ne u ya mwẹ do na. Ẹdugie, madam ruẹ, ẹhẹn, hiehie. Ẹmwẹ na, mẹ wẹ ma ka vbe ta na vbe mu ọdọ yan ẹn nẹ. A ta ẹn nẹ. A mu ọdọ yan ẹn nẹ ẹsẹsẹmwẹse. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Imẹ ghi lele emwa khama uwẹ nian wẹẹ, I i mwẹ obọ vbọ ne u la wowo. Rhunmwuda erha mwẹ vbe iye mwẹ iran rhie emwi a die emwa ni do wẹ mu. Ẹ ni do miẹn owa mwẹ ọdọ. Wa na biẹ wẹ wa ni khuo. Elọki gha bu uwa dee, ma ọre uwa bi ugọ hẹ. Elọki ro khian fua vbe nọ. Wa ghẹ nian, wa ya fẹ wa bu uwa. Wẹ ọkpa ẹmwẹ ọre ẹ vbe bu uwa. Ghẹ wa gele sẹtin ko yọ mwẹ eban nian. Igho ne u khian ru freedom, ọ wa sẹ ẹghẹ nẹ, I ka i rhie nuẹn. Levba sẹ evba, wa khian vbe kie store, mọ ye vberriọ uwẹ, ighẹ I ka i rhie nuẹn. Wa nọ ne obi uwẹ gẹ obọ mwẹ, Ẹdugie, I wẹ mwẹ wẹ. Eya. Ọ ma de ka. Dọmọ. Ẹ dọmọ. Ọkpa nọ wẹ, wa khian kpa ban. Yo ne u dọlegbe gba dress ni ye ebe mẹ. Imẹ ke na ya rẹn vbe a gha dee. Ẹdugie. Dọmọ sẹ. Ọ yi nọ wẹ, no, de wẹ, wẹ ya rre kherhe. Ya na wẹ ji. Ọ ma rrie, ibere. Dọmọ. Ye ba ro gu, ọgu ẹ wa ni. Ma te mẹ ma ya gbe ebe ma. Dọmọ. Mu rre ma wẹ, ma gbẹn yi vbọ. Okay. Dọmọ. Gbẹn yi vbọ. Ghẹ dẹlẹ ẹghọ na rẹn ye mọ, wa mu bike. Abi, dọmọ. Ẹ a khẹ wẹ wa ni. Abu wọ ni ye. Ẹ mu ya ko kere. Okay. Dọmọ. Ẹ fele mẹ mia o. Ẹ o. Ẹ, ma da wẹ re wẹ do. Ẹ o. Ẹ ka ma ghi sẹ wa ye ma. Ẹ ka ma ghi sẹ wa. Ma vberriọ. Okay. Ma fi na kha yo. Dọmọ sẹ. Oh, ghẹ disturb mwẹ, mẹ a khian, ẹ mẹ tiki na, ẹ mẹ ho na sẹ mẹ a. E baby mwẹ wẹ ya rre. E wẹ zegbe, ẹ mẹ, you wẹ mi, mẹ tiki. A ghi kpe wa tu wa ghẹ. Epa, mẹ to wa ivbi Ẹdo. A ghi kpa vbe tu ya fu edẹ, wa tu wa ghẹ egbo. Trouble. Ọnọ gọ eto wa. Ogbia yeye. Epa, diguẹ tu ima ivbi Ọba ma, tu ima Lamogun. Imẹ diguẹ tu wẹ Lamogun. Afuẹdẹ, abi uwẹ vbe ra vbe owa. Ọguọguẹ gbẹdẹ ne ọ rre ọhun. Ọ wẹ diguẹ ne u tu ma Lamogun. Unu a gbuẹ, ne imẹ diguẹ tu Lamogun. Wẹ vbe ra vbe imẹ vbe owa. Abi uwẹ ma ma rre uwa. Franco, viọ obọ nẹ. Ne imẹ diguẹ tu uwa. Diguẹ. Diguẹ. Mẹ wẹ gbọmọ yọ na. Ya ti mwẹ guẹ, ivbi a sẹ evba na, uwa kpotẹ o. Ogun egbe ni vbuẹ ni. Wa sẹ owa ya tie ni vbuẹ rre. Ivbi a rre uwa de yọ a. Wẹ wa ye obọ kpe ebe na. Ni mẹ gbe a. Wo mu bi ma o. Wo mu bi ma o. U ka sẹ ọdọ na tọ. Mẹ. Wo ni gbo. Pata zi kan na ke o. Ena ẹ ma kan. U ka do mu da gbo. Dani te pata zi ka. Mẹ ma tama uwẹ ba. I tama uwẹ ba na wẹ ke ne ọ vbe ye. Hey. Evbare na do avbe. Ma ko ekpa yan uwa rre vbe ne iwinna na do avbe ma. Franco, wẹ nua wo na. Yeye wa prepare jollof rice. Duke. Igho ya ni zẹ ye card vbe uki na, wẹ ne ọ rhie ne ọ rhie nuẹn, u dọlọ ẹre yi. Ebe ẹgbin nọ tama ighe egbe ye ọkhọ mwẹ. Emwi ne ọ tama mwẹ, ọ ye tama mwẹ. Ija! Igbinosa ẹdẹ egbe bu uwẹ a dee. Ọghẹ na ghi ọ gha bọ kherhe. Vbọ vbe kha? Ọ wẹ ne I ye do dia khẹ rẹn vbe nene otọ. Wẹ mẹ ya dia khọe. Ẹ o, sẹ ma yo. Gebe ne ọ gbẹn mẹ, I ya dia khẹ. Wa i ghe mwẹ banna, u wẹ rhie nuẹn a? Ẹhẹn. Iran vbe ẹtin Igbinosa na hin. Sẹ Igbinosa gele do gu ọvbokhan na guan. Gba o. Hello. Okay. You buy. Ẹhẹn. Uwẹ ja rhie ne gẹ. Wa họn kponu gbe kẹ. Iye mwẹ o. Iye mwẹ o. Ọ sunu yi. Iwu. Ah, u miẹn sunu dia. Vbọ khin? I wa wu. Agbọn, iran Osanobua ne erha mwẹ. Vbọ khan? Brother, vbọ sunu yi, accident nọ a? Ẹ, accident o. Ẹ, vbọ sunu na? Avbe ikpata vbe lẹga nọ. Ọji. Ọsẹ ọmọ na i lẹ. Ya lẹ iran gbe wọn. Ọji, wa gbe uwẹ vbenian na. Ya gbe mwẹ gbe o. Egbe ye fẹfẹ. Iye mwẹ o. I do avbe iran ra. Imẹ ghe ne ọ vbe ru wẹ. Iran gbe mwẹ wu. Osa wẹ sẹ vberriọ sẹ. Ye tọgọ mẹ hẹ. Ọna mẹ kha. Iran khian fi iran bọ. Ẹ ọna mẹ kha. A te wa ya te otọ ya. A te otọ ẹkọkpa. A khuẹ edian. Iran khuẹ Kafanchan. Ọ ma. Okpẹlẹ ko wa ẹ ma vọn. Erriọ zozo khian. Ọvbokhan u ghe mwẹ, u miẹn mwẹ ọmọ. Ẹko, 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 ẹko. A miẹn rre ne ọ gua wa ne ọ wa tọn, ẹ ya ye mwẹ gbe. La kpagbe. Ẹ ya ye mwẹ gbe o. Ẹ tu unu ẹvbo ni nẹ, ọghọ mwẹ, ẹ tu unu tie ẹvbo ni dan, unu dan. Ọ ma nu ẹ. Uwa ya ru mwẹ ẹse. La khian ru. Ẹ tu unu ẹvbo, unu tie unu dan. A miẹn rre wa nọ. Kakabọ wa hi evba. Ẹkun, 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 ẹkun. Ii, uhunmwu ni kakabọ wa hin uhunmwu ni sẹ. Kọ. Kọ. Evba na wa gbe mwẹ wu. Evba nọ wu ọvbokhan. Uhunmwu ni wa nọ. Obọ da mwẹ gbe uhunmwu ni ọtẹn mwẹ. Ii. Ii. Kọ. Ii. Igbinosa, vbọ sunu yi? Te gba rran wẹ ra? Bọya, brother. Iyo, koyo. Gba rran wẹ. Ọma, ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Koyo. Ii, brother. Ọmọ brother, ya ya mẹ kua. Ẹhẹn. Vbọ sunu, u te fi obọ ya mu roro. Ẹhẹn. Ọ khian bua nẹ. Musa gha re. Vbọ sunu? Oyọ gbe mwẹ. Oghẹ ni yo. Jesu nọ miẹn ọfan. Ẹ na gbe mwẹ vbe yan Musa gha re. Unu na ya fẹ ghe ọghe mwẹ. Igbinosa. Igbinosa. Well, very sorry. Ọ na mẹ tama wẹ kherhe a dee, ne u do rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Ne urhukpẹ Osa miẹn na balọ ẹdagbọn wẹ. Ọna mẹ wa khama uwẹ gbọn so. Wa deghẹ u mudia na bẹghe wẹ, I ya lẹ ẹre. Rhunmwuda u talọ gbe. Mẹ khama uwẹ wẹ oghẹ ne imẹ yo iran na gbe mwẹ vbenian na, wẹ ya preach ma mẹ. Vbene uwẹ ye? Ẹ, Igbinosa, danmwehọ. Ẹre na Meri, akhuẹ Helen, I akhuẹ Sandra. Alagho da rre evba, levba sẹ evba, emianmwẹ ya vuọn ẹre. Rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Musa gha listen for me. Dare uhunmwu na ya fẹfẹ ya wa so, afẹnafẹn mwẹ ya lo vbe. U talọ gbe. Ne I gualọ erhunmwu. Ne ọ wẹ sẹ ọmwẹ rae. Ah. Ọfẹn gbe Osa gu ẹre rrọọ. Ọ gu wẹ rrọọ tu. Hey, ivbi Osanobua. Iran wo vbe edian? Ma vbe rre evba. Iwinna vbe vbo? Ẹko wẹ. Sa wẹ si. Oyọ. Dọmọ. Ẹ gu ighẹ ma rherhe do miẹn ọ. Wẹ wẹ ma nọ bo emwa bun ne ọ do a miẹn ima. I wa ye vbe gu ẹguan na nian. I ma ghi sẹ kha wẹ ufo. Ẹmwata gele nọ, u khian mobọ yi mwẹ aro vberriọ. Wẹ ghẹ vbe obun ne ọ rrie emwa. Mẹ ọ rhie orinmwẹ ne egbe ma sasa rrie emwa vbe asọkpa ne u gu mwẹ gba aro ghẹ ẹre. Dọmọ. Ma bẹghe nian. Dọmọ. I ma te ghi sẹ kha o. Dọmọ. Dọmọ vbo nian. Osa wẹ sẹ, egbe ẹre wa zẹ ye nẹ, irẹn ghi ku yo ku rre. Ẹ na, ẹ na wẹ ni do, I wẹ wẹ, wẹ sẹ ghẹ, te ghẹ uwẹ baba ghẹ, vbe a i te khian. Dọmọ ala. Dọmọ, ọ te yan mwẹ obọ gbe ọmọ ni. Osanobua nọ. Papa, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Oko. Ọvbokhan na ghi ye ne ọ ma na mu ayọn ni gie ẹse rre na. Ne I ya gie ẹre ne ọ da ayọn gun mwẹ khin. Te tọ rre nian, ọ da vbe rre utu na. I gha wa zin igbe nọ rre, a zin igbe nọ rre. Sokpan ọkpa nọ baba ghẹ, emwi ọnọda mwẹ I gha dee. Ovbi ogieva mwẹ ọkpa, egbe ma ẹdẹ sasa hiehie. Ẹ i na dee ne I do khama wẹ, de te I gha muẹn rre o, ne imẹ miẹn eke na rẹn vbe a i khian rẹn. Ẹ ọ da mwẹ rre baba wẹ sẹ. Vbọ wẹ yi? Egbe ma ẹdẹ sasa hiehie. Wa muẹn rre. Vbọ wẹ yi? Ayọn ne uwẹ i dẹrriọ ikpia eva iran na te vbe evba ni, ọ na wẹ ne I mu rre na wẹ irẹn gie emwa ayọn, iran mu ghe gie mwẹ, iran na miẹn mwẹ nene ayọn, iran na va ku, iran na koko fua gbe mwẹ. Gbe ma iran. Iran ya. Iran ma rẹn vbe wẹ ovbi mẹ wẹ ne iran na gbe. I ma rẹn. Obọ wa da ẹre. Vbe iran ye? Iran rre obodo do di. Iran unu do ama vbe. Vbe ọvbokhan na ru uwa ẹre ne uwa na gbe ẹre? Iran ọmwa gu uwa guan na, iran ivbi Ẹdo. Mẹ gu uwa guan, wa wan vbene a miẹn wẹ amẹ ọgbe uwa. Vbe ọvbokhan na ru uwa ẹre ne uwa gua gbe, ọ gha te uwa zẹ ọvbokhan na gbe, ne a ru uwa ẹre gbe ọkhọ sẹ o. Epa, ohan ma muẹn, orhirhi ma vbe gbe guọ. U na rhie owẹ ra ka o, u na vbe rhie iyuẹ lele. Do a nẹ ma ta wẹẹ, vbe ọvbokhan na ru ne uwa na gbe. De ne uwẹ ta kpakpa. U ku ẹhẹn wẹ ma yan ẹvbo na. Epa, u gha gele ru ẹmwẹ egbe uẹ, u na ru ẹmwẹ ovbuẹ na. Rhie owẹ ne uwa rrie owa. Larre o, vbe ọ mobọ mu uwa fi na? Ẹ o, vbe uwa miẹn vbe agbọn yi? Ne uwa na ru kpekpekpekpe vbene Esalasa ne ọ musa na. Ne ọ ya ka abọ danmwẹ nian, ọ la kpa wa rre ban, wa eva ne ọ tota na, wa i gbe owẹ yi nẹ. Ẹ o, wa ru okpia ne uwa gbe ovbi ẹre na. Abọ ẹre nọ. No wonder. I do họn emwi ne ọ ya ruẹ si odibo. Vbene ọ na mu obọ ẹwe nuẹn vbe Asogwa, la Asogwa mu obọ ẹwe nẹ. Ne u rhie oke, ne u rhie emwi ne ọ ye ẹdẹ ha vbe ẹko ẹ. Ọ keghi kakabọ danmwẹ ne uwa gbe. Ọ danmwẹ ne uwa gbe. Ọkhuẹ ọ rhie ọmwa ima, ọkhuẹ ọ ye vbe wu ọmwa. Ẹ o, uwa mobọ mu ẹtin yan, wa mu ẹtin yan. De emwi ne uwa bigi ni yan, mẹ ọnii mẹ rẹn vbe obọ uwa. Igho nọ a, ọse nọ a, iran ọmwa. Ne uwa ya rinmwian, vbe uwa ma rẹn igho mwẹ nọ, uwa rẹn gie uwa fi ẹrinmwi, ẹ uwa na ye, uwa ye zẹtin. Wẹ Oshiomhole. Vbọ nian khuọnmwi avbe ọta vbe nọ mwẹ? Ọ ye vbe iyẹn Yaradua. Okay. Epa, wẹ Yaradua? Erha uwa vbe iye uwa, ọ biẹ uwa na Hausa. Arepa. Ọmọmọ ne ọ rre uwẹ ye kẹ? Ọmwa rhọkpa te rrọọ ye kẹ. Vbe okpia na mu ẹtin nẹ? Franco. Ya gbe esagiẹn ku ima na. Esagiẹn o. Franco. This man go collect o. Ya gbe esagiẹn ku ima na. Esagiẹn gbe imẹ. Ọmwa bu ẹdẹ. Franco. Epa. Vbene u ma na respect egbe uẹ nian, diguẹ. Ọkhọ ọhọ yọ ne unu ya ta ni. Epa, wẹ ne u diguẹ. A ma biẹ ọsẹ rriọ. Ba diguẹ. A wa bẹrẹ uwa, wa biẹ uwa. Mẹ, imẹ diguẹ. Ena na miẹn na wẹ, wẹ ọtiẹn, wẹ wọ Oshiomhole, wẹ ọtiẹn, wẹ wọ Yaradua diguẹ ba. Imẹ diguẹ. Epa diguẹ. A wọ ni dẹsi gha na jọ ba wẹ. A wi mẹ. Epa diguẹ. Epa diguẹ ikeke ha. Wa khian ghi ru. Epa diguẹ owo. Emwi ne ọ rrọọ wẹ kọe ni. Emwi ne ọ rrọọ wẹ kọe ni, wa danmwẹ. A biẹ ọkhian ma rria vbe. Epa, epa. Epa, eha. Igue ne u diguẹ. Epa, wẹ ne u diguẹ. Epa, wẹ ne u diguẹ. Epa, ẹ danmwẹ, ẹ danmwẹ, ẹ danmwẹ, epa. Ẹni ẹ jẹ vẹ go. Ohan ma muẹn, orhirhi ma gbe kuọ wuẹ, ohan na bu ẹto obọ mu, u na fi mẹ ni. Iyayi, ọkhọ gbe nẹ nian, de ọdako. Iwẹ ọkhọ gbe nẹ ọdako. Ebo ede. Nothing dey happen. Wẹ bọ nọ bọ mẹ egbe nọ viọ ododo. Ah, ah, no get sunu, nothing dey happen. Ma je gba bọ nọ bọ mẹ egbe nọ viọ ododo. Nothing, nothing. Zogbe, zogbe. U ye mu obọ ẹwe nẹ o, odibo. Wa rhie ihu. Oi, Franco, a ma na miẹn emwa na vbe ọnii ọ rrie ọghẹ fo. So, wẹ dẹrriọ ima ban, u na khian te lẹ? Ẹo, I ma lẹ o. Gu wẹ, go, uwa gha guan gberra evba. U bi hian mu yua o. Yes, sir. Ẹ tẹtẹ tọlọ wẹn. Wa guan. U bi nọ. Ari, ọ madam gele wa khin. Uwẹ te gu gbe asẹtin mu madam mu get nu wẹ go free. O ma ghi ma track, u te gu asẹtin lẹ. Eh? Wala wo, ẹmwẹ na. A ka vbe ta nẹ vbe dẹdẹ nian. Wala o. Dẹnu wa ta. Dẹnu wa ta, dẹnu wa ta ni. Okay, ẹ na zẹdẹ ta lọji. Wa gha ho nẹ ẹmwẹ na wa fo vberriọ ni, la wa nu ya rhie 50,000 rre. Trouble wa ghẹ. Ah, ma mi wa wan, because irẹn wẹ ẹmwẹ ne u ta gba 50,000 la wa nu a rhie ghe ma. Vbe a mu yi? Hàn? Vbe a mu yi? Ine mi vbe ne owa. Uwẹ. Ine, vbe a mu yi? Wẹ mẹ. Awa. Ghe ma mẹ. Vbe a mu yi ma vbe do la wa ma ke mu yi wa mẹ. Mẹ wẹ va nọ yan. Mẹ gbugbo vbe yọ. Mẹ se ni. Wa sunu na. Ẹ bọ. Bọ sunu dọdọdọ, a te wẹ yọ. U sẹtin nọ mwẹ gbọta vbe. Ọvbokhan ẹre. Yes, ọvbokhan mwẹ nọ. She's my wife. 50,000. Vbe a mu yi? Elare. Wẹ ziga na rhie ye owa. Wẹ yọ ni ba. Ne ọ gha mu madam na mu gẹsẹ. Ọ ma ka ma wẹ ne ma ka gbe. Ah! Vbọ zẹ ne ọ do? Ẹhẹn. I? Huh? Ọna ẹnẹ kinu gha do. Ẹhẹn. I? U ma ka ma mwẹ ẹmwẹ mu ẹvbo dẹ. I ghi ya gbu ẹ. I ma ka ma mwẹ ẹmwẹ fẹ gbu ẹ. Ah? Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ vbe gho. A ghi gho gha. Oi, ẹ do yọ wẹ do rhie ima owa. Ba vbe yọ ni khama. Yes. Emwi ne I ya gha ruẹ nọ wẹ, ma gha kpa nẹ, u sẹtin wẹ emwi nọkhọn rẹ. Ẹ, wa vbe ma vberriọ, brother. U gha ghi do ọghe iran fo nẹ emwa na, u miẹn ọdọ. La, la, kpa vberriọ la wo la, u ke da gba na la, la wa. De kede nọ, emwi ne I ya yi ne iran nian. I ma khama ẹvbo ọvẹ gbuẹ, de je na, ma khama ẹvbo ọvẹ gbuẹ. Wa wẹ bu mẹ. Wa, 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 ẹ yọ. Ẹ, Fako. Mi 50,000. Owó rigbo ni ma. Owó rigbo ni ma. Iye! Owó rigbo ni ma. Iye, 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 brother, na, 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 ọ, iwe fi me ba, ọ, no ga gbe kene, wa fi me. Ka, rigbo ni ma. Iye, be, wu, iye, Go ahead, Nare. Na mi, na, wa, na. Go ahead. Na wa, na, wa, na, wa, na, wa, na, wa, na. Wọ́n ń ṣe sìgá láyọ̀ bọ̀. Ẹ o. Gẹ́gẹ́ dẹ̀ wọ́n mẹ́gẹ̀ẹ́. Ẹ polisi mú mà. Na ọ teke wa fi kpẹdẹ a, ya lẹga vbe ye tẹ ẹko wa. Ya ye ọni sẹ. Kpẹdẹ a. 3 days. Kpẹdẹ a, ota. Ọyọ, ota, ota. Franco, wẹ nọ ka. Ẹ, trouble mẹ sẹtin kpa vberriọ. Ighi moto ma ya sẹ ma. Wa ta nọ. Ẹ, wẹ wo. Ẹ, Franco, mi ighi moto. Ẹgue mwẹ, ẹgue mwẹ, yeye, ẹ, gbala, ẹgue mwẹ. Gẹ wẹ tẹ mẹ. Ọrọ, ọrọ, ọrọ. Ọ kpẹ na da ima ghi a. Hey, Gumentama, nothing dey happen o. Gumentama, nothing dey happen. 3 days. 3 days. U rhie emwi ya wa. Wa kule emwi ya. Ghe, emwi na wa plan ye otọ ne plan wẹ, uwa rhie ya wa. Go kevbe ma na rhie igho rre o, kevbe ghẹ rhie igho rre o, u rhie emwi ya wa. Uwa kule ya wa. Yes, boy. Ẹghẹ ne imẹ ya nọ kpẹ ni wẹ ne ọ rhie 50,000 rre, mẹ ma vbe nọ wẹ wẹ trouble, wa ghẹ hẹ, u gu viẹn egbe yi. Te ne u ke ghi da blame mẹ ne ọ ma fo na yi. Trouble, ma like emwi ne u ru na, ọnii ọmwa ẹmwata nọ rrọọ. Ẹ, Franco, uwẹ i try mẹ na, u dẹmwẹ mẹ. Emwi ne uwẹ ru, Franco. Ẹ o, ije ne imẹ nọ wẹ ọta, ọ gha vbe ne uwẹ je nọ. Ọvbokhan, ọ nọ kẹ emwi ya do ma, ọvbokhan nẹ. De ọ gha vbe ne uwẹ ye, wẹ ye la owa ya rhie igho rria. Ọ gha wẹ, evba na wa sẹ dugu, bra wẹ, afẹko wa kun miẹn igho. Goi, Franco, ne I tama wẹ. Azọ azọ rhie emwi ya wa nẹ. Goi, gie wa gha gai, gie dada ọghe wa wọ ghẹ. Kẹdẹ nẹ na kpa, gie dada ọghe wa wọ ghẹ. Wẹ. Trouble ẹ vberriọ nii. Vbene okpia ni jeje ma sẹtin ye ruẹ, 30,000 ne ọ wẹ irẹn khian gha pay ni, ọ gha ha sẹ ọ ke ya wu. Te ne ọnii ne imẹ gha. Ma ta ẹvbo na, ẹ nu ghẹ na ni ma wu bẹghe. Yes! Ọnii mẹ gha gualọ ne wẹ, e plan wẹ na khian wa kun ẹn, afẹko a miẹn ọre, a te ya wu. Eh? Ẹvbo na ma yan. Ẹvbo na ni ma nọ, ọ ma rhọkpa sẹtin gu ima fi. Wẹ wẹ nothing dey happen. Ẹvbo de police mu ọmwa. Ma yan ẹn. Wẹ ne ọ sunu na, wẹ rhie emwi ya wa nẹ, one carton. Ọ ma ye rhie, mẹ a za yọn ni. Trouble, mẹ a za yọn ni. Ọ wa ma vbe rhie. What happened wẹ? Sister, egbe wa wọ mwẹ o. Nodẹ obọ na ma ye vbenian na. Yo eno dẹ. Sokpan ẹdẹ ite wa gbe obọ, obọ na na wa fi werriẹ, ọ wa fi ọvbehe. Gọ, vbene wa guan na, ọ wa kua mwẹ vbe lọghọ otọ. Sister, ọghe ne ẹmwata, ma vbe John gba lele ya ne ima la nodẹ, ọ ma vbe gba company obọ na ghe. Mẹ mẹ ne okobọ ghi vba ya dee na, ẹdẹ te wa gbe obọ, obọ wa khian vbe. A vbe miẹn emwi ne ọ ye vbe nian. Sister, la a khian sẹtin wa ghẹ vbe nian na. Na mu a rrie nearby chemist, hospital. Ne obọ na vba fian fua fo. Uwẹ a ta yi, uwẹ a ta. Chemist, hospital. Uwẹ wa gha bọ kẹkan na hin na. Uwẹ wa bọ na hin na. Ena mẹ ta, a ma sẹ obọ ye egbe nẹ. A ma sẹ obọ ye egbe nẹ. A ghi rẹn eke ne ugbe na la dẹ nian, a ghi rẹn. Sister, sister. Vbọ khin? Abo ne ima gbe nodẹ nọ. Hey, ekhọe vbe tama obọ ni wa nọ. Ẹjọ vbe ajubi gbọ gba ọgbẹ ya. Gẹi, Franco, gu mwẹ tama. A gha gele miẹn wẹ emwa ni nọ, a gha miẹn wẹ obọ ni nọ, emwi a ru vbe ẹvbo na, emwi a ru vbe obọ mwẹ na fo nẹ, emwi a ru vbe obọ mwẹ na fo nẹ, wa miẹn ọẹn. U ma bẹghe wẹ, u ma bẹghe wẹ, u ma bẹghe agbọn wẹ nian. Ozigbo ma miẹn ọgualẹ ru. Wẹ dobọ na ye fo vbene ọ ye na. Wẹ. O, sister, ghe munu dan lele, munu lele, wẹ zẹ na fo. Ọ fo, ọ fo. So, obọ wa ya gbe kẹ. Obọ, ọ gha kẹ nian, wa ma eke ne obọ ni ye. Wọn. Lado ya ma mẹ. Lado ya ma mẹ ni ya imiẹ. Wa do le ni a gie ni ya imiẹ o. Wa do le ni a gie mẹ ni a ya de. Wa do le ni a gie. Ma wẹ emwi rhọkpa. Ọmọ gbe mwẹ la wẹ evba ni. Ọkhan, ọ vbe na guẹ la. U gha ru imẹ. Ọhan ma mu rhirhi ma gbe kuọ wẹ. Vbe bed imẹ. Ọkhan, e bed owa imẹ. Na wa vbe mu igho yọ mu uhunmwu ba obẹ baba. Ọkhan. Iye mẹ, wa ta fo. Degbe wẹ nọ khin, wẹ ọmọmọ hẹ wẹ ke aro dọ. Ọmọmọ rre owa. Uwa rhie uhunmwu vbe nẹ, rhunmwuda vbene a guan na ma ye hiọrre. Ma rhie uhunmwu vbe nẹ. Wa gu nọ ta nian. Wa gu nọ ọvbokhan ta nian. Iye mwẹ. Mẹ. Dena wẹ vbọ. Dena wẹ vbọ. Dena wẹ vbọ. Ọ vbe ye mwẹ, wa miẹn mẹ eva rrie. Ma eva mu igho yọ uhunmwu. Wa miẹn mẹ eva rrie. Lare, lare de mẹ nọ wọ. Ẹ nọ wọ ta, ẹ nọ wọ ta, ọfọ nẹ. A i kiro nu wẹ, ọ sẹ mẹ sẹ obọ ke mẹ nọ kiro nu wẹ. Ni mẹ sẹ obọ ni mẹ ke la. I ke kiro nu wẹ. Ẹhẹn, ọ wa ma. U wa din wa la wọ vbe vberriọ. U wa mudia ni sẹ obọ. Ọ wa mwẹ na. I sẹ obọ ke la o. Rhunmwuda u mu igho yọ mwẹ uhunmwu te u dẹ tua sa. U gha sẹ mwẹ a ye emwa ne u na kpa, ne u na gbe ikpẹdẹ isẹn vbe ore. Erriọ do a sẹ obọ. A rhie ba wẹ khian. Ovbi iye mẹ, I ma emwi ne u ta, ẹni wa gu yọ, emwa na na fo. Iya, ọmọ na do tama mwẹ. Ẹ, ọmọ tama mwẹ. Ọmọ na khama mwẹ, ẹ ti ya mwẹ, ẹ ti ya mwẹ bẹghe. Ẹ ka mwẹ sẹ evba kan. Ẹhẹn, ọ ma vberriọ. Iya sẹ owẹ na ni wa wa. Iya, wa sẹ nọ evba. Wa wa, kọ wa continue vbe kene na. Erriọ, lare. Ẹ wẹ, la o, hama na, yore. La o, ẹmwẹ ne ọ sunu na hin. Aro wa o, wa dọmọ. Ayi wo wa vbe dian, wa dọmọ o. Dọmọ sa, wa kọkọ. Ẹ i rre owa nia, sister. Iyẹn nọ. Ẹ o, avwanre ava. Iyẹn nọ. La wowo. Wa zẹ obọ ya nọ ọmọ. La wowo, avwanre ava la. Ọtẹn mwẹ, emwi ne uwẹ rinmwian mẹ na, mẹ ma rẹn. Papa, la o. Vbọ sunu na? La o. Etẹn mwẹ ne gie iran ru iran gbe owẹ, ughu vbe rre do nọ iran na yoya ni sẹ kha nu la wowo. Àwọn ọkpa ma yoya mẹ, a ma vbe gbe owẹ. La wowo. La wowo, ne iran vbe tọ ẹkpa la. La wowo. Ọvbokhan ma khin. Ẹkpa la wowo. Wẹ wẹ na wẹ na. Bọbọ, a ma wẹ ne ọvbokhan wa kọ ga, sokpan mẹ khuara mu ne ya ju ẹre. La wa ina vbe la wowo. Ọ wa lọghọ, odẹ vbo, erha imẹ ne ọ ma imẹ ọghunmwu na, ọ wa rre otọ nia, ọ wu, a ma he hẹ ẹre. Iye, ma ma rẹn vbene a ya họ ẹre. A, ẹ o, epa, a wọn ẹn. A wọn ẹn, a wọn ẹn. Wa wọn ẹn. A wọn ẹn. Baba, la wowo, ẹguaguan lọ gu kpa, ẹ o, baba. La wowo, avwanre ava la o. Emaria yọ wa yeye, la wowo ra vbe lera nẹ. Ojọbọ ne ọ sẹ obọ. Wẹ, ohan ma muẹn. Wẹ na tobọ mu ghe odukhunmwu na fi mẹ ni. Wẹ obọ wẹ ni ẹzẹ kẹkẹ, ọ i sẹzi, ọ la nọ. Franco, wo nia, wo epa ẹdẹrriọ. Ma mẹ, mẹ ma te rere guan. Franco, ọ gha push mẹ, push mẹ, ni fi wẹ vbe Franco, udẹghe, udẹghe. Ọnana wi deba, mo bi asi vbọ. Ma miẹn wẹ, ọ wẹ de o. Ya dia khọ ẹ. Epa, la ọ, la ọ. Epa, la wowo, kene na ina na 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 ina na. Wa ude. Epa, la wowo, vbe tuẹ ghe nẹ. Ya vbe tuẹ ghe nẹ. Epa, la. Osanobua nẹ gu ẹ fi okhuo ya. Okhuo ya ẹ sẹ ka khian. Mami, ọmọ na wẹ wa miẹn na. Ẹ va na, a ma bian yeye. Vbene uwa miẹn mwẹ na, I ru ọmwa mwẹ. Erha imẹ vbe ghẹ wẹ erriọ ekhọe wẹ khian ye. I ma fi obọ ya mẹ ne ọ roro dẹ. Kpaegbe ne u tota. Wẹ sẹ wa. Ọ gie uwa ne uwa kpaegbe. Ọ gie uwa. Wa tota wa ma ọnẹ. Wẹ, vbe uwẹ rre emwi. Ẹ ma. Vbe uwẹ. Ọkhan na ọ rhie isan nọ nẹ. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ. Emwi ọkpa nọ. Wẹ, ọ khian ye winna iwinna na fo. Emwi ọkpa kẹkan na wa ya họ ẹre ighẹ ena na, ọ gha rhie okhuo. Ah, iye! Wẹ ọ vbe rhie ọmọ mẹ wọn isi amwẹ. Ẹ o. Ó wọn. Ẹ o, tiọn ẹwẹ. Ẹ je rhie emwi guẹ ne u yọyọ ẹre ne u mu ẹre. Ẹ o, ẹbala, a lu emwi ọvbehe, a gualọ emwi ọvbehe. Baba rhie mẹ la. Baba, ọ wu o, baba, ọ wu, ọ wu. Ya jẹ ne ẹmwẹ. Ọ wu. Ya jẹ ne ẹmwẹ la, ya jẹ ne ẹmwẹ. O, Franco, wẹ gbe khia e. Baba, ọ wu la, ọ wu. Ọ wu. Ayo, bo kẹta. Enu ya wẹ gbe na. Uwẹ gu mwẹ wọn. Aye, sister. Sister, ayo, wẹ mẹ mu, ọ wẹ gbe. Ọ wẹ gbe, sister. Dọmọ, aba. Dọmọ, dọmọ. Dọmọ. Wira idea. Wira yo mu. Sister, wẹ gẹgẹ ayọ rre na. Ayọ kẹ. Aye ta mẹ okhuo. Ẹ jọ gbọdọ kiri. Ibala, gualọ emwi ọvbehe la. Wẹ, ọtuẹn na, ọ gha fan nọ fan vbe ẹgiọ. Wa rhie isan ne u nẹ emwi ne I ka ta ẹse. Zala ọ, wa gia gualọ emwi ọvbehe. Miẹn. Wẹ ma rọnrọn fua. Ẹko, dọmọ aba, dọmọ. Yọ la iwe ladian na bu abẹ yọ a. Sister, yọ wẹ fiangbe. And wẹ na fi ọmọ nọ. Aye, sister nọ. Kọ. Wa rrie owa ọfo. Wẹ sẹ, dọmọ aba. Ẹ rhie owẹ ni gberra evba. Duro sotọ. Vbe gate ne egbe mẹ. Ọvbokhan. Sir. Efa wa la wẹ egbe. Baba, ẹmwẹ, ẹmwẹ, ẹmwẹ. Ọ do force mwẹ, ọ do fa ru mwẹ. Ma miẹn ukpo efa ne u rhie erhunmwu mẹ na. Ẹmwẹ, ẹmwẹ, ọ do fa ru mwẹ vbe owa. Efa wa la wẹ egbe. Ma ẹmwẹ, ẹmwẹ, la wo wo, ma la wo wo, ẹmwẹ, ẹmwẹ. Ọ do fa ru mwẹ vbe owa. Ọ do fa ru mwẹ vbe owa. Ẹ o. Ọ vbe force mwẹ, na wẹ ya tama, sister, na wẹ ya tama, na wẹ ya tama. Na wẹ ya tama ọtẹn. Wọ ghi fa wẹ ọdọ ma ye, i ma na yi wa efa. Ọ wa na wẹ de. Aye na wẹ foto. Bẹ gu mẹ dia wa. Ọ na fa ruẹ. U ho vbe guẹ, u vbe guẹ, emwi uzi vbe guẹ, u rhua efua. Wẹ, vbe owa imẹ. Ọ ghi rẹn ma ẹghẹ ne ọ ya ruẹ. U vbiẹ, ọ ghi la ruẹ egbe, ọ ma ye vbe họn, ne u rhua efua. Na de eva ẹvbo a. Arigiko. Epa dọmọ. Dọmọ, sir. Avbe irẹn nọ yi. Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Ifo ni go sa gbẹrẹ. Lare, a gha ru wẹ ra? Gbinosa, a gha ru wẹ ra? A ru wẹ, ẹ u na ru wẹ. La te emwi na ma kan wẹ. Ẹ wẹ, la wo wẹ emwi na. Lahọ. Gbinosa, wẹ mẹ ghe ọvbokhan, igho vbe imẹ nọ a? Uwẹ vberriọ ra? Iwinna esu nọ, la baba la, iwinna esu nọ. Iwinna esu nọ. Ne u si kpaegbe, ẹ ọ gha si ẹre kin. Vbe u na emwi ne wẹ u na ru mwẹ? Ọ fi werriẹ nẹ, ọ die dagbọn nọ sa. Iya. Igbinosa te nọ ta, de ne u do rhie vbọ, iyore aro kha. Baba, ọvbokhan mwẹ te rhunmwuda ẹre sa. Igbinosa. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. U yi ne uwa ru egbe, ne uwa rhie ẹse otọ zẹ. Uwẹ, u fa, u okpia. La, mẹ rre na, na. Eyi dẹ gbe dan mẹ dọ vbe. Iso wẹ gbe a? Uwo na kpo unu wẹ gbe a? Ẹgiẹgiẹ rre. Ẹgiẹgiẹ nian. Irosa. O do gu egbe na. A do wẹ do gu egbe na. Lai. Mudia kẹrẹ. O do gu egbe na. A do gu egbe na. A do wa da. Wa da. Wa da na ni da. Wa da, wa da. Wa de va wa. Ẹ i gbinna suẹn gha tie ruẹ. Uyunmwẹ biẹ ẹkhuẹ yi. Agbo mẹ ye na nian. Mẹ ne wa te gbe ọkhọkhọ, agbọn i do ga rẹn. Mẹ ọre wa khian ne ọ ye ukpo mwẹ ga na. Ọmwa okhuo, ọ ru imẹ ne imẹ ye na, a ru gban ne okhuo ni ye. Ọ gha ru okpia, ọ ru imẹ ne imẹ ye na, a ru vbe gban ne okpia ni. Ẹo, ekhọe mwẹ nọ, a ru gban ne ekhọe mwẹ na, vbene u gba ne iran rhie agbọn sẹ, I gba wẹ nẹ wa rọ, ọ gba. Mẹ ne wa te sẹ odẹ orhuan mwẹ, a gha kpe mu mwẹ dididididi. Mẹ, ẹ i rọ vbe ikhuo mwẹ na vbe oyi. Okhuo ne imẹ rhie ye owa, ne ọ ye vbe iye mwẹ, a te la rre nurse ne imẹ tie ẹre. Ra, well trained nurse vbene ọ ta la, rẹn ghi vbo nian, ọkpa ro do ghẹ ne I ya mu egbe mwẹ rhia. Osanobua, I bu ruẹ dee o, wa khẹ mwẹ.